Al óz jumısınıń professionalları xızmetińizde. Al Aybek aǵamız qaytıp svarka urıw kerek ekenin kórsetedi házir. Korobkaları súyek boladı bizlerde, основной. Korobkaları 6-ǵa 4 profilden, ishki súyekleri, ramları 2-ge 4 profilden. Tureckiy Senta Hammer degen kompaniyanıń kraskalarınan paydalanamız. Bular три в одном dep aytıladı, úshewi birde. Al bizde náwbettegi qarıydarımızǵa qurılǵan xaytek usılındaǵı dárwazamız úyimizge qanday bolıp jarasqan, kommentariyada bir pikirdi jazamız. Endi úyińizge aparıp beriw, ornatıp beriw biypul boladı. Tájiriybeli ustalar, úyińizge usınday dárwaza isletpekshi bolsańız, isenimli qollarǵa tapsırıń. Buyırtpa etiw ushın usı tómendegi nomerlerge biymálel baylanısqa shıqsańızlar boladı. Qaraqalpaqstan boylap xızmet kórsetiledi. Úydiń kórki temir esik hám de temir dárwazalar. Sizge isenimli hám de sapalı xızmetler qay jerde degenlerge búgingi videomızda sizlerge tolıq jarıtıp beremiz. Biz házirgi waqıtta Shımbaydıń orayında, yaǵnıy biziń artımızda Aziza toyxanası jaylasqan, al oń tárepimizde bolsa Alpamıs market jaylasqan. Sonıń janında Ishonıshtıń artqı tárepinde Qalqan metall temir esik hám de temir dárwazalar ustaxanasına keldik. Buyırsa, házir sizge tolıq usı jerdegi xızmetlermen jarıtıp beremiz hám de bolmasa videonı tolıq tamashalaymız. Al, minekey, bizler Qalqan metall ustaxanasınıń ishine de kirip aldıq. Házir bizlerge, minekey, usı jerde turǵan temir esik hám de temir dárwazalarǵa tolıq maǵlıwmatlardı alamız. Usı Qalqan metalldıń tiykarshısı Tólek aǵamız bizge tolıq túsinik beredi. Al, assalawma áleykum, Tólek aǵa. Al, jumıslarıńızǵa tabıs. Búgingi bizdiń video kóriwshilerimizge ózińizdiń ustaxanańızdaǵı usınday dárwaza hám de esikler menen tolıq maǵlıwmatlardı bersek. Házir endi 2025-jılda qanday dárwazalar xit dárejesinde, yaǵnıy moda dárejesinde bolıp turıptı? 2025-te endi neoklassika, klassicheskiy variantlar, xaytek variantlar moda bolıp atırıptı házirgi waqıtta. Házirgi waqıtta tegis, klassicheskiy variantlar házir modada, trendte. Al, olay bolsa endi sorawlarımızdı berip baslaymız. Tólek aǵa, házir kópshilik adamnıń úyindegi dárwazalarda soraw tuwıladı, yaǵnıy usı dárwazanıń kraskaları kóship ketiwi, yaǵnıy túsip qaladı tez-tezden. Kóp adamda sol problema barshı. Soǵan sizde qanday sheshimlerińiz bar, garantiyalarıńız qanday kraskalarıńızge? Birinshiden, bizlerde dárwaza tayın bolǵannan keyin kraskadan aldın gruntovka sewiledi. Házir mınaw qanday? Házirgi waqıtta mınaw gruntovka sewilip turıptı. Gruntovka ele kraskalanǵan joq. Ele kraskalanǵan joq. Gruntovkadan keyin jáne proverka tekseriledi dárwaza. Shala-palası bolsa qaytadan kóriledi. Odan keyin eki sloy yamasa úsh sloy kraska sewiledi. Kraska sewiledi. Kraskalarımız tureckiy kraskalar, avtomobilniy kraskalardan sewip atırmız. Original kraskalar. Olardan, kraskalardan kórsetip ótemiz. Kórsetemiz. Endi sizlerde xızmet túrleri qanday bolıp atırıptı? Bizlerde xızmet túrlerimiz ólshemin alıw, klienttiń úyine barıp, jetkerip beriw, qalanıń ishine, Shımbay rayonınıń qala ishine ornatıp beriw xızmetlerimiz bar. Biypul olar. Biypul. Aha, endi, máselen, bizdiń kórermenlerdiń ishinde, ulıwma, búkil Qaraqalpaqstan boylap kóredi. Sizde xızmetler Qaraqalpaqstan boylap hám bola bere me? Bizlerde Qaraqalpaqstan boyınsha da jetkizip bere beremiz. Bular endi óz-ara kelisim halında sóylesiledi klient penen, sol arqalı jetkizip bere beremiz. Endi Shımbaydıń ishi bolsa, barıp ólshew, qurıp beriw, bári biypul boladı. Biypul boladı. Ólshemin alıw endi hár qanday jer bolsa da barıp ólshep qayta beremiz. Hár qanday jer bolsa da ólshewge barıla beredi. Al arqa rayonlarda, Qaraózek, Taxtakópirlerden qanday boladı? Arqa rayon, Taxtakópir, Qaraózekke de qurıp júrmiz, dárwaza qapılarımızdı jetkerip berip atırmız. Olarǵa da qoldan kelgenshe besplatnıy, biypul qılıp qurıp beriwge háreket qılamız. Eger dárwazalarına nesine Jetkerip beriw biypul boladı da, yaǵnıy aytqanda. Endi bunıń garantiyası qanday? Neshe jılǵa garantiya beriledi? Garantiya bolǵanda qanday bul? Bizlerde garantiya bolǵanda kraskalarımız bári, temirler, metallarına garantiya beriledi. Bılayınsha bir jıllıq servis xızmetimiz bar. Bir jıllıq servis xızmeti bar. Tólek aǵa, endi mına artımızda kórip turǵan dárwazalarımız tayın halında turǵan eken. Bularǵa qanday materiallar isletilgen? Sol tuwralı bir maǵlıwmatlardı aytıp ótsek. Bul dárwazamız xaytek variant dárwaza, házirgi zamanagóy. Bul hám xit bolıp atırǵan variantlardan. Bulardıń profilleri 4-ke 4, основной isletilgen profiller. 1,5-qa 1,5, 2-ke 2 profiller узорlarına. Listleri 1,8-lik, ekilik, 1,5-lıq listler paydalandı. Узорlarına ekilik listten paydalandıq. Ishki listlerine 1,8-lik listlerden paydalandıq. Mına qayırılǵan xaytek узорlarına 1,8-lik listten paydalandıq. Mına jerde mına jarma qapıǵa qanday materiallardan paydalandıq? Jarma qapımız bul shtampovka variant dep aytıladı. Bul korobkaları súyek boladı. Bizlerde основной korobkaları 6-ǵa 4 profilden, ishki súyekleri, ramları 2-ke 4 profilden, tolshinası ekilik. Al listlerine keletuǵın bolsaq, listleri 1,2-lik listlerden paydalanılǵan. Suda 1,2-lik list pe sonda? 1,2-lik. Sonıń ózinde qalıń eken. Bul endi listlerdiń túr-túri bar, eń qalıńı 1,2 bolıp keledi, shtampovkada. Ish beti de eki jaǵı list bunıń. Утеплённый variant. Mınaw endi házir kraskalengen túrinde me? Bul da gruntovkada turıptı. Gruntovkada turıptı. Gruntovka, hámmesi kraskaǵa tayarlanıp atırıptı zatlarımız. Quda qálese, kraskalep bárin. Bulardıń endi báriniń iyeleri bar. Bular bári buyırtpa tiykarında islenip atır, zakaz. Bul tárepimizde turǵan dárwazamız. Bul dárwazamız házirgi waqıtta 2025-tiń taza modaları, bular hám taza variantlar. Xaytek desek hám boladı. Bul da gruntovka sewilip, tayın turıptı. Endi Quda qálese, kraska jumısları alıp barıladı. Endi kraskalenedi. Endi kraskalenedi. Házirgi waqıtta kópshilik adamda dárwazanıń kraskası kóship ketiwi hám de ruchkalarınıń buzılıp qalıwı bolıp atırıptı. Tólek aǵa, siz ózińizdiń qanday zatlardan paydalanıp atırǵanıńızdı bir kórsetseńiz. Turetskiy dep atqanlarıńız, yaǵnıy aytqanda. Birinshiden, bizlerde mınaw antipas gruntovka sewiledi, mine. Basta ústine jańa. Basta gruntovka mınaw. Usınıń bári ústine. Qapılarda sewilip atırǵan gruntovka серый dep aytıladı. Bizlerdiń ózlerimizdiń tilimizde серый. Al gruntovka sebepli shirip ketpewdiń aldın alıw ma? Shiriwdiń aldın aladı hám uzaq múddet xızmet etiw ushın támiyinleydi sonı. Uzaq múddet xızmet etiwin támiyinleydi. Keyin bunıń mınanday avtomobilniy gruntovkalar hám bar. Bular oǵada sapası zor. Bular kraskadan aldın sewiledi. Bular temirdiń shıdamlılıǵın, uzaq múddette xızmet etiwin támiyinleydi bular. Keyin bizlerde mınanday turetskiy Senta Hammer degen kompaniyanıń kraskalarınan paydalanamız. Bular три в одном dep aytıladı, úshewi birde. Tat, kraska, gruntovkası, lagı ishinde. Eger usınıń ózin sewip, gruntovka sewmey, usınıń ózin sewip qoysaq hám boladı. Bul sapasına bulardıń garantiya beriledi bulardıń. Вот, naǵız turetskiy kraskalar. Keyin mınanday avtomobilniy kraskalarımız bar. Bulardıń sapası zor. Bulardıń birinshi gruntovka sewiledi, ekinshi kraska sewiledi, eki sloy, odan keyin betine lak sewiledi bulardıń. Avtomobil kraskada обязательно shártli túrde lak sewiledi ústine. Ele de jıltırap. Házir gruntovkanıń ózinde de jaqsı bolıp kórinip turıptı. Sonıń ózinde negizi kraskalaw shárt emes pe? Keyin mına Newmix degen firmadan hám paydalanamız. Bul ózimizdiń Ózbekstanda islep shıǵarılǵan. Bunıń hám házirgi waqıtta sapası zor, kachestvosı zor kraskalarımız bular. Bular hám házirgi waqıtta hesh kópship ketiw, onday jaǵdaylar bolıp atqan joq bul kraskalarda da. Kóp múddet bizge xızmet kórsetedi. Uzaq múddet xızmet kórsetedi. Endi zamokqa keletuǵın bolsaq, zamoklarımız mine Zubr zamoklar. Zubr degen. Kachestvosı oǵada zor. Keyin mınanday turetskiy zamoklarımız hám bar, mine, Zolotый degen. Bulardıń kachestvosı oǵada zor. Zamoklarımızdıń túr-túri bar bizlerde. Kachestvosına qarap bahaları hám hár túrli. Usı bogatıy bolıp turatın eken. tárepleri zamokları, mine, kachestvoları olarda joq. Mına ruchka jaǵınan bularda brak shıǵıw kemnen kem boladı. Endi brak shıǵadı, brak bolmaydı emes, endi brak shıqqan jaǵdayda, mısalǵa, biz ornatıp bergennen keyin jaqsısınan islep beresiz. Sol momentte buzılıp qalsa, srazu almastırıp, basqasın salıp bere beremiz. Bizdiń artımızda kórip turǵan dárwazamız qanday dárwaza? Bul házirgi waqıtta xaytek dep aytıladı. Bul hám shtampovka variant. Zaborǵa qurıladı bular. Zaborlarǵa qurılatın dárwazalar. Endi házirgi waqıtta bul kraskige tayın bolıp turıptı. Endi gruntovka sewilip, kraskalar endi urıladı. Bezuteplyonnıy bul. Ish beti qaplanbaydı. Bul zaborda turatın dárwaza. Al endi svarkaxanasında usınday restoranǵa stol tayarlap atqan eken. Házir birme-bir kórsetip ótemiz. Quda qálese, moshnıy qılıp alıp. Al, Aybek aǵamız qaytıp svarka urıw kerek ekenin kórsetedi házir. Al, kópten kútken stolımız tayın boldı. Toyxana hám de kafelerge usınday stollardan soqtırsańız boladı. Bunıń diagonalları júdá zor qılıp islengen. Bul jerde shımshıq soysa da qassap soysın deydi. Barlıq zattı zor ettirip isleydi, yaǵnıy aytqanda. Al, óz jumısınıń professionalları xızmetińizde. Dárwaza hám de esiklerdiń bahası qanday boladı? Dárwaza esiklerimizdiń bahası endi hár túrli variantına qarap, bizlerde hár túrli variantlar bar. Mısalǵa, xaytek variant bar, shtampovka variantlarımız bar, steklyannıy variantlarımız bar. Solarǵa qarap bahalar hár túrli. Kvadrat metrge esaplanadı dárwaza variantlarımız. Kvadrat metri 1 millionnan 2 million, 2,5 million átirapında. Hár túrli bahada. Kelisilgen halda islep beremiz. Kóp adam bólip beriwdi soraydı. Sizde bólip beriw xızmeti bar ma? Bizlerde bólip beriw xızmeti tikkeley ózimizde joq. Biraq arnawlı programmalar arqalı bólip bersek boladı. Tamam. Eger klientlerimiz kelse, sol jerde óz-ara sóylesiw kelisemiz. Al bizde náwbettegi qarıydarımızǵa qurılǵan xaytek usılındaǵı dárwazamız úyimizge qanday bolıp jarasqan, kommentariyada bir pikirdi jazamız. Endi úyińizge aparıp beriw, ornatıp beriw biypul boladı. Tájiriybeli ustalar, úyińizge usınday dárwaza isletpekshi bolsańız, isenimli qollarǵa tapsırıń. Buyırtpa etiw ushın usı tómendegi nomerlerge biymálel baylanısqa shıqsańızlar boladı. Qaraqalpaqstan boylap xızmet kórsetiledi.